I ni glywed gan gŵr sydd wedi chwarae i'r ddau dîm, Jamie Brewerton. Mae fe'n dechrau i'r Rhyl pnawn yma. Enillodd y treble gyda'r Rhyl cyn symud i Fangor, le oedd e'n gapten ac yn gapten llwyddiannus dros ben. Fel chi'n gweld yn dathlu codi Cwpan Cymru lawr yn Llanelli, codi'r cwpan ddwywaith a hefyd yn ennill Uwch Gynghrair Cymru ar bnawn rhyfeddol, hanesyddol ar Ffordd Ffarar. Nicky John gath air 'da Jamie Brewerton yn gynharach. Jamie, croeso nôl i Fangor. Sut profiad ydy bod yn ôl yma? Profiad da, dwi'n meddwl, yn cael 6 tymor arbennig yn fama. Rhai o'r yma goriau dwi wedi cael ac ennill cwpan a league a mynd i Ewrop, mae'n memories bydd aros gyda ni am amser hir. Ac wrth gwrs, ti hefyd wedi profi amseroedd arbennig iawn yn y Rhyl hefyd, y tîm enillodd y treble. Sut mae'r tîm presennol yn cymharu i'r tîm yna? Maen nhw'n lot mwy ifanc. Mae yna hogia sydd yn gorfod dangos. Maen nhw'n gallu chwarae yn y gynghrair yma. Gorfod profi eu hunain, ond maen nhw'n neud job eitha dda. A dwi'n mwynhau lot o hogia ifanc yn dod i mewn a gobeithio dwi'n gallu helpu nhw. Ie, yeah, yn sicr. A wrth reswm, da ni'n gweld tîm Rhyl gwahanol iawn. Da ni hefyd yn gweld tîm Bangor gwahanol iawn y tymor yma. Ond sut wyt ti'n gweld pnawn ma'n mynd? Gêm dda, dwi'n meddwl. Y gêm cyntaf y tymor, y dau tîm yn cystadlu yn erbyn ei gilydd yn dda. Un gêm da i gwylio, dwi'n meddwl. So dwi'n gobeithio yr un canlyniad i ni heddiw. Ond dwi'n meddwl mae'n mynd i gêm galed a gyffrous. Ydy o'n anodd i ti fel rhywun sydd wedi bod mor yn gymaint o dyn Bangor ar un adeg, gymaint o dyn Rhyl rwan, ydy o'n anodd i ddod yn ôl yma? Dipyn bach. Pan o'n i'n chwarae Rhyl i dechrau, dwi ddim yn hoffi Bangor. Oedd na ddim siawns o'n i'n mynd i chwarae Bangor. Wedyn, ni'n gadael Rhyl ar ôl 9 blynedd, siarad gyda Nev a Mark Limbert pan oedd yma, a dod i mewn, a peth nesaf, dwi hoffi clwb gorau yn y byd, a dwi ddim yn hoffi Rhyl, ond rwan dwi dil yn caru am Bangor. Dwi byth yn trio newid hynny. Mae'n special i fi, felly dwi'n gobeithio Rhyl ennill y da, heddiw, ond bob lwc i nhw yn y tymor. O, Jamie, diolch yn fawr iawn.